No nii, tere! Karel on koju jõudnud ühelt filmimise võttepäevast või millest iganes ma tulen tavaliselt siia koju. Teeme väikse siin korterile väga väikse ringi peale, vaatame, kuidas need YouTuberid elavad meil siin ja siis hakkame juba rääkima kaameravarustusest. Kõik on lavastatud meil siin. Ega see päris ei ole tegelikult. See on behind the scenes. Kõik on pettus. Nii, ega mis meil on siin siis? Vannituba, WC, seda ei hakka näitama, mis seal ikka. Väike koridor, kahetoaline korter on. Siin juhtub see maagia, magamistubja, nagu MTV Kriipsides öeldi. Siis liigumegi siia avatud elutuppa, ma viskan selle kotti ka siia. Avatud elutuba siin väga suure rõduga, mille potentsiaali ma ära kunagi ei kasuta. 10 aastaga tegutsedes on siia kapi otsa tekkinud ka mõned karikad, mis koguvad ilusasti tolmu siin. Et vaatame siis kiire pilguga neid ka, et siin on driftikarikaid, driftivõite siis mõningased, siin on kiirendusvõite, siin on uphill drag ja siis kõige suurem karikas, see ei ole võidetud, vaid see on antud meeskonna liikmetele siis Raimo Kulli poolt, kes on, ma ei tea, mitmekordne Eesti meister erinevatel autodel siin. Põhiliselt kereautodel, et sõitis tema BMW kappi siis ja tuli Eesti meistriks aastatel 2011, 12, 13 ja tänu täheks siis ta andis kõigil meeskonna liikmetele suure karika, kes aitasid tal selle saavutada. Siin on veel mingid jääraja omasid, siin on kiirendusvõistluselt väike esiklaas ja siin on Toivo Kangro juures tehtud minu kätega voolitud naise kujutis ja sain hindeks 5++, et ei tea, kas on vist kunstiannet ka, et pea on ka siin, et tal oli pea algus otsas ikkagi, see kukkus nüüd küljest ära, et ei tea, et kas saigi nii hästi voolitud, et üritab pead sinna kätte saada maastaga. Arvake ära, mis loomad siin elavad, kes ära arvab, ei saa mitte midagi. Et väga luksuslik mitmekordne villa on meie elanikel siin, et elavad siin siis vöötoravad, või on need Alvini kooporavad, kes on multikaid näinud, et mulle meeldivad imelikud asjad, siis mul on sellised imelikud koduloomad. Neid on 2 tükki siin, nende nimed on ka sellised autopärased, Drifti ja Speedi. See tuli sellest, et üks parketi peal jooksis otse, see oli nagu kiirendusvend, see oli Speedi ja teine tegi ringe ja sinkvonke, et see on Drifti siis. On nad isased mõlemad, praegu nad magavad talvel, nad on sellised kättesaamatud, aga muidu nad ikkagi liiguvad ja söömas käivad. Nagu siit klippide pealt näha on, et suvel on nad vähe aktiivsemad, ronivad puulist välja ka, laseme joosta. Ja huvitav fakt on see, et Euroopa Liidus võeti hiljuti seadus vastu ja nendega kaubitsemine nüüd on keelatud. Ma ei tea, ära võin nüüd anda, aga osta, müüa nendega vist ei tohi. Kui vanaks nad elavad, seda ma ka täpselt ei tea, 8-aastaseks või 10-aastaseks. Et nad on 3-4 aastat olnud. Et ma lootsin, et nad on vähe sõbralikumad ja nad võivad rohkem toas ringi olla, aga tavaliselt nad lähevad voodi alla või külmkapi alla ja siis neid on praktiliselt võimatu kätte saada, sellepärast nad on sigakiired ja kui neil on veel vaiba peal grippi ka, no siis on täiesti lootusetu. Et siuke lugu siis oravatega, et võib-olla teeme oravatest mingi eraldi osa või. Siin on meie siis, see on kontori ja töölaud ja see on siis meie köögilaud siin. Siin me sööme. Ja tegelikult see on rõdu pealt võetud, et tegelikult ei ole, meil ei ole köögilauda, me sööme seal, mis juhtub. Ja see on siis hiljuti siia tekkinud, et ma räägin pärast ka, kuidas ma alguses videosid tegin. Ja ega siin on köök, ega siin rohkem ei olegi. Et ei ole üürikorter, on välja ostetud, kunagi oli mõistust nii palju peas, et sai korter ära ostetud, jumal tänatud. Kui ma vaatan tänaseid korteri hindu ja üürihindu, siis see on lausa kohutavad. Nii et piiraja soovitus siin, kui vähegi võimalik, ostke endale korter. Ja hakkame siis nüüd rääkima filmivarustusest, millest see tänane teema siin nagu põhiteema on, et ma siin juba kaldusin igast asjadega kõrvale. Hakkame siis pihta kuskiltki otsast, et millega ma täna filmin ja millega ma alguses filmisin. Et see teekond on ka siin omaette nagu ajas muutunud, et ise tahad ka kogu aeg areneda ja paremaks minna.
ja ütlen veel kiirelt enne seda üldse, kui ma filmima hakkasin, siis mul on Audi klubi foorumis siis selle drifti Audi kohta ka teema alguses tehtud. Et alguses videomaterjali teinud, siis kirjutasin foorumisse ja panin pilte, et keda huvitab, siis link on all descriptionis. Saate lugeda, mis täitsa alguses Audiga toimus, et olen ka Audi klubi kuldliige mina juba aastaid olnud ja üks päev saadeti kaart ka koju, et aitäh Audi klubile. Ja Audi klubi on ka see, kes korraldab meil Eestis neid One Mile Challenge'eid ehk siis lõppkiirendusvõistlusi, et minge kolage seal foorumis, äkki leiate midagi põnevat. Ja lähme siis kaamerate juurde nüüd, et esimene vlog, mis oli siis VKM-is, mis jõudis teie silmadeni, on filmitud siis GoPro Hero 4 on see. Ja paneme tööle ka, vaatame, milline see pilt välja nägi, et hoidsin teda käes põhimõtteliselt. Pilt näeb siis selline välja, et kui teda stabiilselt hoida, siis on täitsa okei. Hääl on siuke võib-olla natuke kehvem heli ja siuke mahedam, aga iseenesest hästi laia nurgaga jääb kõik peale. GoPro on väga palju seadeid, mida tegelikult muuta saab seda, kui laialt ta seda võtab ja võimalusi tal on päris palju ja tegelikult teeb ta oma töö jumal hästi ära. Ei ole midagi nuriseda, et siukse vana kaamera kohta ka. Ja täna ma kasutan seda kaamerat siis auto külge panemisel, et auto külge ta kinnitub siis igasuguste erinevate adapteritega. Siin on INI-napp, GoPro originaal, kui te tahate GoPro't auto külge panna, siis soovitan originaal IMI-nappa, et mul olid hiinakaid ka, sinna proovisin erineva hinnaklassi omasid. Kõik läksid puruks, need või IMI-napa osad ei hoia nii kõvasti kinni ja kukkusid autode küljest ära ja tänu sellele läks GoPro'l ka päris mitmeid korpuseid ja seegi tegelikult on ülevalt katki, et siuke fakt siia juurde. Ja kunagi sõbrad kinkisid siis, ma ei tea, 4-5 aastat tagasi mulle selle sünnipäevaks kamba peale ja näed, on olnud sellest väga palju kasu, aitäh kõigile, kes osalesid kunagi sellest. Ja selle GoPro'ga on kaasa tulnud ka igasugust varustust, siis vahepeal mul oli ta siin selfie stick'i otsast on. Ja ma isegi ei tea nüüd palju neid videosid sellega on tulnud, aga ma arvan esimesed mingi 10-15 tükki vast ikka umbes niimoodi. Ja siis on igasuguseid erinevaid tarvikuid, adaptereid, üleminekuid GoPro'ga, siis on pult, mis on väga kasulik motospordis, et selle külge saab päris mitu kaamerat ühendada, paned kaamerad autost nagu välja poole, siis ei pea neid eraldi keegi lülitama ja sa saad need ise sisse lülitada ja välja lülitada ja panna nad filmima siis kohe, kui läheb nagu mingiks tegevuseks. Et siis ei teki seda musta materjali hästi palju, et see on siuke hästi kasulik. Ja muidugi sellega kaasnevad ka igasugused laadijad, adapterid, juhtmeid, mingisuguseid pistikuid ja üleminekuid. Et neid vidinaid laadida on ka kõik päris palju. Ja GoPro akusid on mul ka siin mitu tükki. Jällegi Hiinast ostetud, mahutavuselt suuremad kui originaalid, aga tegelikult kestavad vähem kui kaasas olev originaalaku. Nii et jälle Hiina kaupa mingite kohtade pealt ei tasu usaldada. Nii, sellega sai siis päris palju filmitud järgmiseks. Mõtlesin, et tuleb ikkagi edasi minna. Siis mul oli kunagi telefon Samsung Galaxy S6. Ja sellega sai siis mõned klipid teha. Ma ei tea, kas ma käest ka filmisin sellega või ma ostsin kohe gimbali ja hakkasin seda kasutama. Et see on DJI Osmo 2 peaks olema siis. Et on ka päevi näinud, nüüd palju tööd teinud. Et võtan oma praeguse telefoni ja panen siia otsa selle. Et selle Samsungiga ma väga pikalt selle Galaxy S6-ga ma ei filminud. Sellepärast, et sellel oli see kaamera ikka siuke nii-öelda vana tolle ajastu kohta. Ehk see on siis nüüd 1,5 aastat tagasi. Ja siis ma ostsingi endale uue telefoni. Ja enamus videod ongi siis sellega tehtud, et see on Samsung Galaxy S9 Plus nüüd. Aha, oravad tulevad ka välja mängima jälle vaatavad, millega ma siin tegelen. Tšau. Saad süüa või? Tahad ka vlogisse tulla või? No vaatame, kas me saame selle orava ka nüüd siis jälle siia kaadrisse. Et praegu on neid siin kehva kätte saada, aga need vana tuleb ise kohe tahab saada siia vlogisse.
No, kas sul on ka see YouTube'i vajadus või? Tahad eputada sinna? No nii, läks. Tagasi pessa. Siuksed nad on meil siin. Et selle telefoni nagu eeliseks oli see, et see oli juba selle 2 kaameraga. See kaamera peaks olema päris hea, on ju. Ja siin oli aku mahutavus oli hästi suur ja siia sai mälukaardi panna. Et selle teise telefoniga oli tihti peale, et mälu oli täis ja aku oli tühi ja ta pidi kogu aeg laadima. Ja ega nüüdki aasta hiljem seda telefoni kasutades on näha, kuidas siukse aktiivse kasutamisega aku see mahtuvus nagu väheneb või aku saab kogu aeg kiiremini tiheks. Ja siis alguses sai panen seal uuesti käima. Ja siis sellega sai mingi aeg niimoodi ringi käidud, et täitsa siuke kompaktne, väga stabiilse pildiga lahendus, et käevärinad praktiliselt pole üldse, võid siin natuke isegi rabistada, aga täitsa okei on. Aga siis oli see, et see helivärk, selle heliga ma olen siin maadlenud ju oi kui kaua on ju. Ja et seda heli parandada, siis sai ostetud väline mikrofon. Aga enne selle välist mikrofoni tuli veel siuke asi siia, et see siuke tripod sai alla kruvida ja siis sai kinni võtta. Siis oli seda gimbalit hästi mugav kuhugi filmi peale panna ja rääkida sinna, et muidu ta selle otsa peal ei taha seista. Ja siis Martin leidis veel Hiinast jälle igasuguseid vigureid, on siuke sang. Ma nüüd monteerin selle kokku. See käib siia vahele niimoodi. Ja siis oli teda mugav nagu siit kinni võtta ja teha igasuguseid kaadreid, et ei pidanud nagu niimoodi filmima või sa igat moodi filmida, sa igat poolt kinni hoida seda pilti veel stabiilsemaks teha, et lennutada teda igat pildi niimoodi. Et minust täitsa hea asi on see sang ja siis ta sai niimoodi püsti panna ja siis ma ostsin selle välise mikrofoni, et ikka heli oleks parem, et see on Boya MM1 ja sellega ma läksin natuke alt ja kui ma ostsin seda, siis ma ei teadnud mikrofonides väga palju midagi ja see on nii-öelda shotgun mikrofon, et ta võtab häält, mis tuleb siit otse, et kui see oli nüüd gimbali poole, gimbali siia sanga külge pandud on ju. Siis oli sellega niimoodi, et kui ma rääkisin siin ees niimoodi, siis oli heliga nagu enam-vähem okei on ju kõik. Aga kui ma keerasin selle ümber ja rääkisin niimoodi siit tagant, siis nagu heli kvaliteet kohe kukkus nagu see volüüm nii-öelda ja sellepärast see heli kõikuski meeletu. Et see ei ole all directional mikrofon. Ja sellepärast oli selle heliga probleeme ja siis ma leidsin siin mikrofoni sees ühe vea ka, et ta krõbistas kogu aeg ja see gimbal ei võrinud ja asi jäi peale. Et siin oli üks sõel lahti, sellega ma maadlesin ka tükk aega ja sellega, et see Martini hääl on vaiksem. See tuleb ka sellest, et ma olen ju garaažis üles kasvanud, et mul ongi siuke kõva hääl ja ma võib-olla olengi harjunud rääkima kõvasti ja valjusti ja karjuma võib-olla. Ja Martin on siuke kontoriinimene, tema on rääkinud, harjunud vaiksemalt rääkima ja meil on see häälte vahe on päris suur ja sellepärast see videodes ka erinevus natuke ikkagi sisse tuleb, et vaatame, kas me sellega ka midagi teha saame. Ja niimoodi selle kitiga sai siis päris palju filmitud on ju ja kuna selle heliga oli probleem, siis Martin ikkagi tahab siin arendada meil asju ja siis ta leidis siukse kiti, et näitan seda ka nüüd. Asju siin koomale panema. Et see on siis wireless nii-öelda mikrofonide kit, see on ka mingi Boya toodang. Et selle sai ka panna siis siia külge, kas püsti või pikali võtsid selle mikrofoni ära, see on siis selle mikrofonide vastuvõtja. Ja siis oli 2 saatjat, mida ma saime üksteise külge panna. Nüüd räägin, miks nendega on nagu ebamugav ja keeruline tööd teha meie aktiivse siukse liikuvate tegevuste juures. Et algas see sellest, et kõigepealt on need patareidega. Patareid said ühel tühjaks, teisel tühjaks, kui sa nad unustasid sisse. Siis nad on eraldi, kõik 3 seadet oli vaja sisse lülitada. Siis nad pidid olema ühe kanali peal. Vahepeal läksid nupu vastu, siis vahetasid kanali ära, kui sa selle tasku panid. Siis üks saatja ei võtnud vastu, heli ei olnud. Vahepeal unustas Martin sisse lülitada, mina sisse lülitada. Ja siis, kui sa selle mikrofoni siia kehvasti panid, siis nad krabisesid ja nii palju mässamist, pane külge, võtta ära, tööd nendega teha ei saanud ja
väga palju materjali läkski selle nahka, et lihtsalt heli ei olnud, ta krabises või siis elektriliinidel sa vastu sõita tegi mingid põrinad. Et siukse väga keeruline, ebamugav on, et lihtsam on võtta see nii-öelda töötav lahendus, panna külge, rääkida, et nendega oli peavalu minu arust rohkem, kui see asi väärt on. Et see peale head positiivset reklaami on see kit nüüd saadaval, et ilmselt stuudios nad töötavad paremini, kui sa istud maha, paned külge, teed oma teigi ära ja on kõik, on ju, aga kui meil autodega sõidame ja teeme ja liigume, siis tundus see liiga complicated. Mõned videod sellega sai tehtud, aga ei kasuta enam. Et on siis pakkuda, kui keegi tahab alustada mingit asja teha või tunneb puudust, tahab proovida. Et mingi mõistliku hinnaga võin ära anda, et ma vaatan palju kui ostsime ja palju nad maksavad ja panen hinna siia siis, et võib keegi kirjutada, kui tahab. Ja siis ta jäi siukse vana setupi peale ja sellega sai siis nagu aasta lõpuni nüüd tehtud ja nüüd algas uus aasta. Ja oli mõte, et kolime siis ikkagi sammukese veel edasi, vaatame, kuidas siis see välja tuleb. Ja vahetangi nüüd need setupid oma vahel ära. Ja võtan selle setupi, mis praegu siis on. See on siin. Orav jälle ehmatas jooks minema. No ei ole siin. Ehmatasid. No ehmatasid. Praegune värskelt soetatud varustus näeb selline välja. Ja kaamera tuli siis läbi MTS Shop. Väga suur e-pood Eestis, sinna areneb jõudsalt. Martin on seal arendustiimis ja tulisema sealt mõistliku hinnaga ja ostsin veel siis juurde sealt ka lisaaku siia ühe ja suure mälukaardi. Et esimesed videod on nüüd sellega välja tulnud, et te olete öelnud, et see pilt on ikka shaky, heli kvaliteet on vist paranenud, nagu ma aru sain. Ja pilt peaks olema ka selgem ja siukse detaili rohkem. Aga lihtsalt natuke värinat on nüüd on ju, kui ma seda nagu liigutan, et siia on siis alla gimbalit vaja, kui kellelgi peaks kodus vedelema mingisugune gimbal või üle jääma või keegi tahab pakkuda mulle hea hinnaga, siis võtke ühendust, all on põhimõtteliselt meiliaadressid olemas ja võib Facebooki või Instagrami kirjutada. Et vanasid kontosid pole ikka tagasi saanud, et tegeleme siis uute kontodega. Nüüd on nagu lootus nullinähedane, et ma ei usu, et keegi enam kirjutab, et näed, et saad tagasi. Aga no kunagi ei tea, võib-olla peab ise neid pommima natuke ja neil uuesti kirjutama. Et kaameraks on siis Canoni EOS 250D, peaks olema siis peegelkaamera on ju. Ma peegelkaameratest väga palju ei tea, nii palju kui ma siin nüüd nende kohta lugenud ja videosid olen vaadanud, siis enamus neid peegelkaameraid kasutavad. See on siis selle kit lensiga, mis on 18-55 mm. Et tegelikult oleks siia lainurk objektiivi ka vaja. Kui kellelgi seda ka Canonile pakkuda on, võib ka mulle pakkuda või kes teab kaameratest rohkem midagi, et äkki teeb mulle mingi kiire koolituse ja mingi videoalase või ma ei tea isegi. Ja siia otsa vaatasime siis vähe parema selle kallima mikrofoni. Rodi oma videomaik vist peaks olema selle mudeli nimetus, et see on nüüd ambient, see võtab igalt poolt seda heli, et selles mõttes see peaks nagu väga palju parem olema, et kui kaamera taga rääkida ka, siis heli peaks olema suhteliselt sama. Proovime siis sellega edasi teha, kui gimbal ka küljes on ja lainurk, siis võib-olla saab juba päris head materjali, ma arvan, sellega filmida. Et siuksed lood ja nagu ma ütlesin, see on MTS-ist, minge vaadake siis MTS-i kodulehte ka, leiate sealt peale fotovarustuse igasuguseid asju, ma arvan, mida te kõik välja suudate mõelda. Ja all on link descriptionis olemas ka, et see on nagu nii-öelda minu affiliate link, et ma sealt otseselt mingisugust suurt raha vist ei teeni, aga kui palju inimesi käib sealt, külastab seda kodulehte, siis tulevikus võib-olla me saame nendega mingisuguse diili teha ja pakkuda ka oma vaatajatele mingisuguseid soodusasju. Ma peaks vaatama objektiivi sisse, et võib-olla te esimestes videodest nägid, et ma vaatasin külje peale ja ma vaatan seda ekraani nii-öelda. Et näha, et ma olen justkui kaaslis, et telefoniga ei saanud seda ka teha. Aga sellega on see võimalus, aga ma lihtsalt pean ennast ümber harjutama, et me sinna ikka silma sisse teile vaataks, siis on nagu viisakam. Muidu ma nagu kõõrtsin, vaatan kõrvale kogu aeg. Ja panen nüüd selle sinna tagasi teise telefoni kõrvale ja siis räägin natuke veel juttu. Et selline on see areng toimunud siis, et püüame ikka siin kasvatada oma kanalit suuremaks ja
sellest aastast 2020 algusest siis üleskutse peale, et leida endale tõlkijaid, kes tõlgiks eesti keelest videot siis inglise keelde. Et videodel on nüüd subtiitrid all kõigil. 2 tõlkijat nii-öelda võtsid ühendust, et nad on vabakutselised, nad ei ole professionaalid, et kui seal mõned vead ja mingisugused apsud sees on, siis selle peale nagu pahandada ei saa. Et tublid, toredad poisid on, aitäh teile, kui te vaatate. Ja äkki siis jõuame välismaale ka oma videodele. Et kui vaatavad välismaalised inimesed, kas tõlkest on kasu, siis pange pöial üles või kirjutage alla, kus riigist te vaatate. Et huvitav oleks teada, et palju meil kuu ajaga siis neid ingliskeelset vaatajaskonda nii on tekkinud, et kas see on tänu sellele või mitte. Ja loen siit oma spikrist, millest ma veel rääkima pidin. Tundub, et enamus jäi meelde kõik. Droon on ka, droonikaadrid on ka mul mingitel võistlustel ja asjadel tekkinud või trennipäevadel, et sellega on ka nüüd üks piinlik lugu tegelikult, et laenasin selle oma sõbra käest pool aastat tagasi vist või. Vabandust, Pääts, et see on mu kätte jäänud, ausalt, ma toon tagasi, lendab veel. Ühe korra tahtis küll putku panna ja oli 3 minutit kadunud, ütles connection last. Aga siuke täiesti äge mänguasi ja sellega saab päris häid kaadrid, aga tuleb harjutada seda lendamist sujuvalt, et pilt ei oleks väga värevle. Et Martiniga siin kordamööda pusime ja lendame sellega, et päris siuke äge asi, aga meil siin Eestis need reeglid teevad ka karmiks, et igal pool lennata ei saa jälle sellega. Või ei tohi või ma ei tea, nüüd peab endale need selgeks tegema ja mingid load hankima. Aga hea, Pääts, toon tagasi, et minge toetage Päätsi, panen Päätsi Instagrami siia, et on toidugurmaan ja teeb trenni kõvasti, et üks päev tal hakkab lihtsalt follower kuskilgi tulemist, ta ei saa aru, mis toimub, ma ei tea, kas ta vaatab videosid, aga hea, või siis saame kaubale äkki ma pean siis Päätsiga selle ära ostma või midagi, et vaatame, küll me mingi kokkuleppe leiame. Vot selline siis on minu filmivarustus ja see niimoodi ta on vaikselt siin arenenud, loodame, et ikkagi on siis pilt paremaks läinud. Ja eks see editimine läheb ka paremaks, editimisosa kohta võiks vist eraldi täitsa episoodi teha, kuidas ma seda teen. Et teen seda Adobe Premium Pro CC mingi hirmus igivana versioon on, et seal ei ole neid audio parandamis mingid sätted ei ole ka päris head ja sellepärast on selle audioga nii ehvasti läinud. Et audio on ju üks olulisemaid osasid, et katsume seda ikkagi hoida tulevikus vähe kvaliteetsema. Selline see osa sai, võib-olla räägime filmiasjadest veel midagi kunagi. Kui teil ikka osad meeldivad, pange like, subscribe, kommenteerige, minge ostke merch'i ja minge folloge meid Instagramis siis Vampiraja 2.0. Et lühikese aega on sinna päris palju inimesi tekkinud, et kas me saame oma selle 3500 tagasi, mis meil oli, et ma isegi praegu ei tea palju on, aga loodame, et saame. Ja juba varsti näeme uute huvitavate tegevustega, et tuleb midagi põnevat. Aga seniks, tšau!